Mugaka onkorogo kibacha nigo araje gukora itaro yaye asichinsemo aho imeyiriro burya guse Isebiri nane nairanire igisekeri nane nairanire nanaende yendengeye. Hallelujah. Amen. Jesus Christ is ifanta. Hallelujah. Amen. asumurubyo utarira bako Tariki ni 14 mutenye no yugatano mwaka no yugwechirwire 25 nomo omoncho mu ligerindo no kwigena mbiyore andonsia sole na gukwanire abo yokwarigani kwanyora mangana mayaye kyunga chinsibire cyabo no butko literani seras nyakunde asense milimo yerero igale wirsone makona gusabire tuskale. Kinsebire nigo mugavana we county ya Nyamira Omuskamus Nyaribo igacha kibene taro ya magendero se county ibune ncherejemo yokwene kibuna bananchi be county yonkonyora bare hobokoreri borubuya ukona chingage cyo omugavana Nyaribo ibo igocha kyomoroberi wakwena na herongolia sa habarokeo ba ECDA uske Nyaribo nigene kibuna achikogendera kwene kibuna magendero se county ibune ncherejemo yogwekirani chira cherumuri kito fatigadi December Arobotiro asenchira yobwikira. Omugavana we kaunti ya Nyamira Omuskamus Nyaribo nigo ritkoria rero abeire kabukyakya emeroberio aho ya magenderero kati yabo okoroisiwa we chipara ime ye wodi ya Kimera abwase abayenekeria buna chipara che wodi ye yiga nigo kirachego cyakwa kwagacho bene chingaki ebiragita birachego kora ritanga ni chipara che wodi ya Gachuba wango yachitinga chikorwera Gachuba Gachuba chiche Kimera maigure nechibara chonsi yochikoremwa na fucho maigure naende erinde nali abana baranyaye ke skuru nali abangina nabagaka baragiye bimeri byabo echiro nali omorwera aranyare kanyaketari ayonzi naratu promise tie para zote hamtakuwa na shida yoyote. Tutafungua na kuweka morom zote. Ramu neganyake. Abaibali monyi wete. Mugavana Nyaribo poigona chakya omoroberio bokoena na erongori gochasaborokiwa ba ECD as school chonsi che serikali che county ya Nyamira abwase aenekebuna omoroberio yiga nigo gwikira rero iga obeire gokubakonya aborokiwa chiribu emerongo 34 abana banyora karongori kabakini obongo kabachinguru abana baringe busarasini kono baikire busarasini na ina the whole of county ya Nyamira eria kabere
abana baza kusimela digital learning basoma chikompyuta na baukira uchigoro nesebana uchimotwe yere chikompyuta ebintu bikoro kwa artificial intelligence onyore akabwadr korbora. Apart from kupeana uji katika watoto ama kwa watoto, all the raw materials ambazo zinatumika katika hiyo uji zinatoka katika county yetu ya Nyamira. Kwa hivyo this is one way of also providing a market for our produce. Shule hii ya Riomoro katika budget ya mwaka huu tumeweka yale madarasa mawili ambao mliuliza. Nyari boboigo omentre obokoreri bobobwenia ase nyagitari ya Kyangoso abwase araririe ogocha kobaroro wensemeria ya maternity ose asaba subati bakogongeria naboigo asensemo yeiga yobochenu nigo inyagitari eria ya Nyangena eraje komenta obokoreri bwaye ase baraje koenana obokoreri bwobobari ko Kyangoso, kumaanisha kwamba pia tumeongeza matibabu katika wodi yetu. Hospitali yetu ya Nyangena iko sawa, na Your Excellency, you need to tell them that in the next financial year Nyangena will be getting a theater courtesy of the county government. So idara in terms of providing services, Mheshimiwa, we are doing a good job to your people. Kosegeta oboremi anene boria bwekawa nigo aenana ebimeri ochase abaremi tulingia MOU na New KPCU Kasai kwa niaba ya watu ya Nyamira na chairman na MD wa Kasai kwa niaba ya New KPCU. Tulikubaliana watatupa 600,000 seedlings hiyo phase 1 kwa sababu nasari zilikuwa zimekuwa zote tayari kwa kupandwa. Leo tuko na 20,000 seedlings. 10,000 itakuwa hapa Kemera, 10,000 itaenda hapa side huko Msembe, ikawe pande ile pia, na hiyo itaendelea mpaka 600 seedlings ikwisha. Ingo reporter Getembe koreiga se bunge ya Kitutu Masaba eyego toke meye kaunti ya Nyamira inje Fatigad Yesemba Buya muno murikito Fatigad Kisemba hasoro bochuro asama sabo yokumenyura nyagosira Teresa Nyaboke oyore mamu mwabo mo seneta bwe kaunti ya Kiso Muskeli Chat Nyonyonka oyoragwa na Fata Dennis igabarai wasangirekana asekirisia Kenya bururu osiyobokwe nigwa kwa yankyo baraini higo babwato egekuro gochia sibali bararete chiburaburu bakorawa no mujumbe okitutu chache South Muske Anthony Kibagende olikitu diboni asanya na robotura senchira yoboikirano Neri tukulia kabere gochio mwario we sabali iyo mongina Teresia Nyaboke oyore mamu mwabo omoseneta bwe county ya Kisii Omuske Richard Momaima Onyonka Yoba kao kolerwa emisenche nuli tuko liarero asamariganio yokonigwa kwa eli tukulia ankyo omoyego kolekana ase kanisa seyege katoliki ya Nyabururu asabarai ao baikirana bunenchire yemo yokona magombo na boigo engora yabo Mubunge bwebunge ya Kitutu Chache South Musike Anthony Kibagendi nigara omoyego yue nabarai bande abubaikirana asokolete ngora ingana kwanira litukulia ankyo abantu korerio morembe na boigo koreto bwanjani kulinde tali sokoleta chiburaburwa mama huyu sisi hatuombolezi, sisi tunasherehekea sababu mama huyu ameishi miaka mingi na amelea watoto shupavu wako dunia nzima, wako hapa Kenya. We have the best senator in Kenya out of the 47 elected. Si mnajua senator wetu ni super senator? Tarie maanua yomongi na Teresia. Na pia kuna watoto wengine wengi ambao wako sehemu zote duniani. Tunashukuru sana. Kitu ingine ningependa kusema, kesho tukiwa na sherehe ile, hatutaki vurugu. Huko tutakuwa na heshima. Kesho tukiwa kule, kuna viongozi wanatoka sehemu zote za Kenya, na sisi lazima tujiandae na tujishughulishe na heshima. Kila mtu anajua mimi Kibagendi niko kwa one term na si support Ruto. Lakini hiyo maneno sitasema kesho. Kesho ni kusherekea mambo ya mama. Tadi boigo.
Chinga kecho boigo mokonyi bo gavana bwe county ya Kisii Omoske Elijah Obebo na boigo mogwimenere bwe county ya Kisii Doris Donya Aburi. Ni kuomba kwamba hapo kesho tuna mwaka mzima na kuzungumza siasa na kuipiga siasa hii. Kesho ni siku moja ya mama, kuwe na heshima na kuwe na furaha katika hafla ile ya kumlaza baada peni. Kwa hiyo kama ni siasa, tukutane wakati mwingine Kibareni na wengine tuipige siasa hiyo. Omorabo inu mutaba bana wa minto siasa bado. Lakini kesho kuwe na amani. Ngesikeyo akina mama. Chiswita timwa ibugo. Mambine swita titoko bekerare. Mambite di siasa toko chokora ne swita titoko koraki. Toko bekerare. Ensemo no gotogigwa wokoba omungina bwanchete omukia anene bugusegeta chisemi gucha sabana baye nigo mujumbe okitutu cha North Mheshimiwa Japhet Nyakundi nerebo igo amwakire segeto yokoba omungina bwerwete anana semeremo ya Nyasaye eto gwakira omungina mbuya mono na igure arengo mo treasury myake emenge buna inche eyekoroki omungina na arengo omuntu abantu bayegenete mono igo bunege saku naende bunaba gitutu tuasiriri omungina bwengincho lakini ense familie ndageteko bakerambi ya mune sengenche yokolendo omungina bocha bwekie myakeye nesengencho emwakorete gasiengia yokomulenda esege sakwekeke ndageteko basaba tulenda abayiboli baito nali naitutura twara matuka mange esese gati ya banasiasa bange abo barwa engora yabo litukulia lero omo senator Richard Momai Monyonka neranigereria mbuya mono bonsi bali babere bakubwatisia familia yo asoko bangemero bilio yesabali yo mwali yo mungino mwabo litukulia mambia nigoboigo arwo kobolia gochia asebalia baratake koleta eburaburwa samatanga amamu mwabo tumambia mosabero mongino minto tomoyene na masikani na iwe dibiti gavana gao Mheshimiwa Obebo obatabana Onyonka hakikisha ngomongino minanyo ale Obebo you are the deputy governor, you should make sure achibuni chirimo otara na cho ochitira motonto ever try moche mosocho kosalia matanga mama Ruiga asekirisia kia Nyabururu kigotoke bunge ya Kitutu cha South ime kaunti ya Kisii ilia negongoro kwa Dipon Asanya Mbuya mono murikito Dipon Asanya Sorobotiuru Mujumbe okitutu cha North Omoske Japhet Nyakundi igane kirune mirobili yonsi ya ikiranire bosibo kuchia kwa gacho eskuru yokwena na magiro yobonyagitari ya marani asomoroberio bugo kinibirengo bya masomo okwana sebiroro hime ya Nyagonyi homu basorero Nyakundi nigo chingagejo akwanero hokagani gukubwatirana nabo batani asokwene kyamagendero ngoikinero niwale asebungeyo mo likitodaniru ntiri norobotiru asenjira yoboikirano Okwana sebirero hime ya Nyagonyi wodi ya Sinsi mea Kitutu cha North kaunti ya Kisii Nyakundi nigararirie okoera kwemerobelio bosio bogochakigwa kubwagachi weskuru yokwene na megerio yobonyagitari Kenya Medical Training College KMTC asensemo ya marani oteba ekirenga kye kanene no gwikirania chira asabamenyi borogongo rwa Kitutu cha North kabeka chibesa litanga ni 30 million chogo chaki lakini konyotinda ya ubulimo chibese chikairane serikali ngaikaransa na babomba chingate babomba chigenda muikaranse officially Coffee Society eto bulimo manyakobeka chibesa esengencho chibesa chia serikali nchikwena nubosaigo wego bulimo butoke na kimwarura muisonde baikaransa bakabeka chibesa bono egasne yane go chikoligi chibesa tuchaki KMTC Maran igo balibaho kwana ngango endele kigogi ono aina mangana y'abantu na ino moko bwati amangana atayo mono bwati egento muchumba goteba asomoiga oibwegekerenwa na barai au kurwa sense mayo egati abo mojumbo mokoro okitutu cha North Moskijimi no Rwangwenyi omo MCA we ward ya Marani Moske Denis Ombachi
igati ya barai bande chingo kicho nigakwanirwo kugania gukora beka siasa nsemo nakora ni kya magendero litangani ni chingo kicho abarai bande barorekana kogokero borai bwaye ya siasa tigantigira aba bande inje ndakore gasi kwanza ese ngenjo inje gendo mwanchorerete emwanchorete mbakorere gasi kegwika siasa umwako gochi bona libono ngoja kurusi chibuti ngoja koliki chibuti ntinge sati ndigine nyimbo nswama kolime ndigichikura lakini asibono inga tika kwanza ndanyorose gasi nyegitali whatever KMTC oyekora bamintu mobeke tiki una ye para na rosie paka ikabone ikaenda jibone muino bona na tare te igoronga ika otuko ngatara para etobwati portals igotingo kotebarere mbuya agendere kabireyo agendere gokore kabireyo asense mwendo mbachi nigamente buna ekiga ngechikokonya hasi gukinia nonyina mabaga yichigasia sabasae gukinia birengo bya masomo hasi kitutu cha North no gukina wesemo ya Marani hasi kaunti ya Kisii nechinga kecho siasa cha kitutu cha North chane kigwa lakini KMTC na ngete assignment and we have accomplished it. I know you are true to that word, you will do it. Actually, Eno Kumba appointed a site manager. That work will be done. Tinikuboli kura abantu batebante nebange tabotinero no yokobolia no yo kwego njaba ndo bandenga wa ningibwenerete tigante nene bange chikura bali bawacha kobolia bakonyora bangere nkura bawacha konyora initially ngakanga chave tu is a friend of mine na rengo chikobolia kuruase uda lakini kana atuma abantu bakora research village ebande te reporting kiraso goeta wando tenga one time ngatia na enenga chikobato ngakimwate wanga to okora bakande te reporting goteba Dr. Fred Okengo Matiangi na regusiba choli erieta liriri no manyate ganga litokongo litagete chisi eraundi eno beke chisiro chechuma tochumo sao yoro mokemo tinereise aiga nigagocha chinga kitutigaretie metinyi 14 yoka bosio bubochorio bonene chinga kia barai ao bagenderete kwerubiria gesiasa na samagendero nkuribotere gatasene kia gatembe kurega nyagonyi menye kaunti ya Kisii leterane ngoro kwa Daniel Untiri Biamuno mulikito Daniel Untiri hasorobotiru Egati yabunchirilia kurwase chiro ya kijauri me ye wodi ya Nyansiongo ebunge ya burabuni gobeso kire kwe murunganali egote yo hera se chire yo kurengana na baigani go bateru negote yo igo ya beire ko goserelia gochia safi ya base beigo ya irere okuratera ko bunchirilia kurengana na mazingira mabe nigo bono baganire habara intenenera anene be kaunti ya Nyamira go segesegerera hengane yo aseba goserelia gochia kugira wakane bango mulikito World Cup okara norbotirwa senchira yoboikirano ejinga kia bonchirilia baigana nene bagakorera bonchirilia sinsemenchi gacho mucho kijauri yuyo manekantabana Nyansiongo baganyirete okwigura gwechire nya igo besokire nako gendera kwemurunganire kubwatakana mo na mazingira mabe ayuara se bagakorera bonchirilia boiga bwabo kurengana mo na bonchirilia baigani go bagendere ko bakumurunganiria kubwatakanamo no kuborwa kwe nyuma ya kibara asechire heiga amache ni bintu binde bitungetie chiro kurukwa echiro asechire ye tebwati cho ngente getanga ni tebwati cho nganda asitayo abantu bagucha shuari ye tari chiro ene dumping pit eregaiga bonekero korigereria etoburukaine chiro no bochabu obochabu the next gege ocha nkipindupindu obotio kugobora obonene nonye na ababara ngena se ebyoski byao birangena so bochabu obo mbari gokora gasi igo basieka bakagenda chinka igo batenene tirande babore chironi echichi abachandire bono emechando igire menene igo bagenderete gosakorwa se chinka chia basengenjo batabugati bategokora se biashara ekenene ngeria bagendere ko bakwimurungariria egote nyinge eyera sajaiga eyo yaretire umwititikano munene egento kiaretire limisu asibono bagendere ko babagoteba ekegose kenene kiaretire kubatikana munego tejeiga na ogokena kwe ebiasara egati yemechandende buna bakoerera
the public health konyore bagweta chirandi barigereri na kia abantu bamenyete obochabu chicho lakini nkimaega arase chiro batari ko chabarigereri ni chire kon chindagera yaoni amatunda yaoni chi hoteli no chire bono rigereria oise kurigeria distance igaiga negioski kere maega gaiga nigo yani just yani nonya ne mita te gokoraki te koba intubone tware korira gochia sabara ibaito nana naki gaki moto ruserie goteje gaiga na inde goteje gaiga terise time twarusetie omonto akorusio bolito arento akamwana kari okoraki obeka gaiga bone kara bekire gaiga bono inkikerengerereti igaiga bono nyambe maega gaiga ne kirimari kerororo ege kia mabere no ubiyere gabunere no kirimari ke no mabere akoruswa. Alafu tunashindwa hao watu wenye tulichagua hawajui vile maisha yetu vile naendelea. Tunaweza pata ugonjwa kutoka hapa. Igasi gelimo bagendere ko bakuruge kurerege tindi na kuruka bashirire kwabo. Ujase serikali ya kaunti ya Nyamira kurawa muno Governor Amos Munyaribo. MC Kurasoro Gongoro igasi leta Jackson Mugusu ase baba bolire ko imukiga tamagurukiya bango na gotarire chire yiga limolioka. Abarai tokonye onya mogo tokonya asa matuka ya iga bono iga intwe kia inonkerete 2027 no kami ini echire ya kichauri. Omo MC oito orio chorwa ase kwenda atotevet okoroko Mugusu atevete gakobeke bibilianse ndege tangani ago siria ne ubiye atevete ngenche akoyerosia akole kwende nana komorraga ige taoni diria arengota uisaransa nabangi nagaiga echiro gati omweli oye okona kukoboli kwabo na ebinabyo ebirengereri byabo ebibarakinyira kwa bakwimukiya nga onyechirije igate gusegasegerwa. Next thing togokora tiga tutige gochora barayi sababu niko bagocha tokubabeka mutwe bagende binto byabo bachigopokea nabakungu babo nabana babo intumba torigerere tibunechi onyo bochabu bwabero bokongu abana biasara bonsi bina botoramo abana biasara ba minto ntoriamo ngatobuja na maboko onyo bochabu bompo kuruga iga amangana yechugero na bego tenena egekogera echugo gotokurubuya ntuana koronde okumina sechugo ndalibo atumuoni na wakati wa kura ikifika wanataka tuwapatie kura na tunateseka hapa. Ndio tunatoa pesa kidogo tunalishia watoto tusomeshia watoto. Sasa vile hii soki inafungwa tutaenda wapi? Abangi na itokogenda asita yo tokogenda igoripoti rigetaseni kya wanjete kya Gatembe kuriga asechire yiga ya Nyansiongo tukemeje wadi ya Nyansiongo bunga ya Bwerebwe kaunti ya Nyamira inche Gongoro kwa Polycarp okara mbie muno mulikito Polycarp okara haso robotiro abana boda haburanse yekiombe gia boda Association of Kenya bakora wanere Dominic Babu ubuna humunya Kerogobo igemambia yarero baigore abisi ye subcounty ya Nyamira South ibwegera chigotumika abuni abisi ye county ya Nyamira asaba na boda barachi kugayanira hamanganabo ukana sechi abisi chigotoka somo cyo munene wa Nyamira meye wodi ya Township ebunge ya West Mugirango ni gensemu ya yomoteneri ongafu ime ye county ya Nyamira Fontina Ngare nekiri habana boda abo kwibwaterani asebyombe libanyaro sirwa kurwa serikali gento kigendrete kubakonya sobugimo bwo muri kito fatigadi Kisemba norobotirwa senjira yobwikira Puna enjira eyemo yogotinya obokoreri bwa boda inse yekiombe kya BK abo bakoragwa n'umunyakerogo Dominic Babu nigorero baigora ABC ya BK ye county ya Nyamira eriyo boigera chigotumekwa ne sub county ya Nyamira South. Tunaenda kuifungua kwa niaba ya Mheshimiwa Cherusha Mungina Mumanyi Ntogoro, who is the women rep of Nyamira County. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Cha boda chi county yetu ya Nyamira ne cha Nyamira South. I think as a county yetu ya Nyamira for the last 15 years duanya gotwara office chire functional. One amna ntu boda safety association of Kenya BK twatwara office all the 5 sub counties plus 1 county, that those are 6 offices. Chigo kwa services sasa abantu baito chigo kwabundisanga bako so ebyombe na ande chi office itwe goire na rota y'abantu baito aba chairman bali baro, and I've been repeating this again. Chi office njire cha very chigo gorumara chiko nyanyasa abantu baito ba boda ejine chi office chigo free service to all boda riders.
Omoyega oyoiga boko igora ehabisi yo nigo boigo oikiranwa nere Fontina Ngare omoteneneri ongaf imeye kaunti ya Nyamira oyotumekari bagerio na gukwanera enchera omuwakireshi bwabangina imeye kaunti ya Nyamira omoskecherusha momanyi abeire gakubwatesia abana boda boda. Already orure over 70 groups chia Nyamira this financial year yoka arure to the boda boda. Echinde orure, echinde nchitigarete. Akorwe fund ere between 140 to 150,000. Sometimes ekertua nyore a group that is so organized koe gubare tent. Toko nyore group ere so organized koe gubare binto awa ebinge vire in the affirmative action fund. Ne group yega is ne ria yemo yabo ebekire ase timu chirichi affirmative action fund eyo omwesimiwa Jerusalem patron. Aiga abana boda boda bo nigo boigo basegeture buna batumeke eabisi yuboigo buya na gukwanirana hagati yabo igoro yechinjira kiria baratange kisegi chegenka no nyankoro asebari. Omwesimiwa gari kwestiga twara machiko are very strict akoba guide as a team of boda boda. More importantly mama etenkurwaniara mangana gender based violence. Gender based violence yarorekanire ekorwa amanyi abantu barejanga abande babeire drug addicts babeire abused in all ways so gante biega kindly nabanchete buna abana baye natagetenga gwetere office yega mwegoire mwebe cast members ebinto nebinge birororo biraba change life than what you are seeing right now. Chingaki echechio nigo abateneneri abaiga ba boda boda inse yekiombe kya PK basabirwe koba abegenwa na boigo abasioku anene asubo bagi kwechibesa gati yabo. I'm the ones who are feeling I'm presented as a unity. I don't know any development was any fundraising which era kola say county to Nyamira kama temo maji ya sanje betu. I'll not allow that. Wanchi ya jiko changwe county to Nyamira jiko trickle down to all border stages. And so they want you to jangaru maybe 5 million kere sub county kwa 1 million chibe se chose be ejiko tringos down baka mwana boda boda uriore zare. Ingo reporter Getembe kuraigazi chia BC chia PK imeye kaunti ya Nyamira ejo chigotoke meye ward ya township ebunge ya West Mugirango Injefa Tigad Kisemba Biemuno mulikito Fatigad Kisemba hasoro boturu abonchelia hano bosombi pa boda boda ime ya mogonga we sokire na kugikiri getambukero gyekyombe gya Chamber of Commerce kubatige miremo habatineneli bechireyo ya mugonga igokorengana na barabu gotugotero arwe kamati intenenera sechiro ya mugonga gwa bota bwateti murubeli ugose gotabwatirichiko wango igani gekyombe gya Chamber of Commerce gya koromusangirikano ugotugotero are komiti yechiro ya mugonga asechi sababu chogotumeke bwo bisi obokurume hegati ya yanda mango mulikito Gilbert Kopi na robotirwa senchira yobwekira magigati yo kwerera igoro yo guteranirwa nabo igo gututurware we komiti yechiro ime ensemo ya mugonga nigo ababwatani ba boda boda bakora bosombi wijibiga ensemo ya mugonga bateranire boko muna goteba buna mugutano bugo seria abwana ko bagoteba kana kubisubaro torenge weke maene asamalieta ngoro ku jobu nyabuto indomo chairman bwechipigipigi ase ward ya womba baborabu ande ndo muchairman bwechipigipigi stage ya mugonga epale kwenda kenyenya ingana nere yabe tegaiga igoro kerongo na delegate ase point ingana nere yabe tegaiga igoro yoko imbicho muchairman bwechiro ya mugonga egente gitwage tugutera abantu bari ngega igoro nabakora banda bagurukanga abanyachama ba mugonga banda abuna bakore ko no ntuna banachama tole ba mugonga ntorangeiri to sudie egente ekyo abanda abuna bakora tigabairo bokora bwabo gali onye batete borai bwechiro enga kineche ike chikura chiaku tumanya kubachora
lakini asoboni egento bune ekinto kemaeti korengana na baragwo njira teyo yatumugiterengia ngana etakiri kunyora ko bagwikaranse banya ko bagwocha n'abantu b'ekiro banya ko bagukwanira ngana y'uburunge Samaria na ro mumanyi igondo mochema ndio boda mugonga main stage chire wo stage wo jabo basi egento ngero kiabete igoro asomo chema ni kigwe chiro ukoroku forte kurwa chora tu ndutwarora matunda abago jabona kubeka na marisi tukuri igoro nga kumuimbichi ine biashara bya babu atisiri tukuri igoro ndutwakani muna bana boda chibesa njire bakumubuni umura igwe sa kitakaruga ga 1 million chibesa njia tebe tune chie kiombe chia tebe tu chibesa chia bana nyabiashara bari si chibara bakanyete chike kwagajwa banyore gento kebanya goteberera lakini tuyigure ngambara abanda besokiri bakale kumurwaniye gese inga na ali na irete 1 million na sengenjo batabwate timopangirio na kieko rababwate segia mono ito forte jena member ya Mugunga stage B kesi ngere kiabete igoro tuabere to konde mwasi mwaka forte no nyekera ko choru igo batete no mundu tachiye baka bona mbana kuigena ngata chiye diskur lakini tuarade chiro negendetega na gera bakumura ibwensa gacha akaruchi bese chibese china bagirita baga kabe chiro na bangira bali babe kula nambari bali lakini abantu mbaro bali bachiye diskur bakumurwanie segio sino burai bagatagete tikabaganye chinga kichaba chike bamago chiko nyoro burai ngagima wate abantu bami foto ime bakani le kesi ekwa kolete igoro ne kyo bokora nande bagenda se bakwenda baganyimbe barosie kore kwende ya bakyombe kikyaba baka 2020 chinga kichi bago chikochoro mama ko kucha na kyombe kyabo ikono mo boda power manye te ekero monta cha kore gento diga abantu mbaro bakumulgie bitina pata korete echire ga ya Mugonga ya bera motuko tanyo kwagaji Erira matuka mangi moneta nyakwaga. Lakini asinge nikoje ngicho uburai bwa Mugonga bwa chenjiri tuwajenjiri yo mochema ne komiti yaye batuwa gachiri nyakitari tutabwate batuwa gachiri chiro tutabwate ebye binde bya ari kwaga jutichinda ibi tuwareta iwe polisi gaige police post tutabwate anda yo burai bwa fote bona yo gucha kurwani fote aye muntu ki totebinki kwa korete kero kwa lingo burai korengana na barabwo enchera teri era chinyora ko bage goreta umaremba sensemeyo oika kinsemo cyonsibire chikobuna igoro yo goteneneri nabo igo gutumekio bobe bwa mamlaka ase chiro ya Mugonga banyako wawikaransa abaria barababwatani be chiro banyako bagukwana na kwerewa ayara makumwa ase chire iyo boigo banyako bagukwana gusunsura kuri boteregetembe kuwa sensemo echiro ya Mugonga ime au machoge bwa barabwe county ya Kisia maletana nje gibati kobi Biamuno mulikito giripati kope hasoro botiro na wikiraga bumoncho mulikilia tanyoro mutimo komo keto koirana tugende ne kyonga sinchira yo wikirano Ne nubate korera kondi wensi ebenkulie kwemekutano okorera kugukwa kulia gukwinyuria gusemera igende yonsi oraganie erariwe mono Getembe FM your station nero iridiuka eyubwate sigine ntindi na boigo ensera kirege tangaza munaitwe asirigulira mabuko twakirisi migwetera senamba 0741 499726 Getembe FM asa matangazo ana olegene. Amasomo nanine obumanyi nabuborairire omwana okogendera asa matuko ali busio ne aye omwibuli kwabire gukuri Yesukuru asoraire omwana ayanyorera obumanyi nanine w'ekikosi ky'amaboko Muretekero Technical Training Institute
elio aibunduse chikosi ao igaiga ntubwate chikosi bunabono elia ya building and civil engineering kubundisa tuleboigo ekosi ya electrical and electronics engineering ase ekosi ya agriculture and environment studies ase ekosi ya applied science department ntubwate science laboratory technician level 5 na level 6 ase ekosi ya computing and informatics department ntubwate ekosi ya ICT technician level 5 na level 6 Igitumbe Lab asensema ya community and online working imiyeskuru yiga ya keti nigotobwate a modern library iyubwate bintu byonsi ibiraga nibigotumika ali nayo kubundisa tule ekosi ya version design asetobwate chimashini chekerero inkwegeli abale boigo business studies na entrepreneurship nkwegeli bale food production yani cookery na boigo food and beverage production ase chinsamu cha cosmetology nigotokwegeli ya beauty therapy miranga ase beauty therapy nigo okwenyolera obumanyi bwekerero unabono ya dressing pedicure manicure egati obumanyi bonde obunge boigonto bwate kosi ya mechanical and automotive engineering agirira moletu mwanu ainyolere obumanyi obwiga nabono nigo intake y'umutinyu gatano egenderete agirira eskure yigani yere kilomita ya mune muskuru asomo chokeroka na wogwaka esimgwetrase chinamba 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayire na kwenyolera obumanye eliwebekeri bagali lya asense yiga yokwerwanirira Karibuni ndo mwanchomo ligerero murai benso muske William Ruto igene kiruna nachikwene kibunensi ya Kenya ne chikoswa serombe chichinse chiri chigendete hanena suwikani ganga yae yokwene kibunensi ya Kenya ne chikubekanensi ya Singapore ukwana chinga kyalenge kwene nekewa kya Word of Chat ujasebe obokaribene we University ya Kolea Advanced Institute of Science and Technology hamone University ya Cambridge ukwana sinyumba yobra ya status ime ya Nairobi murai benso nigate birubuna nachi kogenda kubwaterana n'ichinse kiri kigendeta so kwene kibuna abana inchinkonyara bare obokoreri burubuya. And there is absolutely no reason why we cannot be where they are. And part of our journey going there is the reason why we are setting up these strategic universities the same way they invested heavily in education is the reason why today we are also investing heavily in education and in research, science and technology. I have invited the Prime Minister of Singapore to come to Kenya, and he was here. I have invited the Prime Minister of Malaysia to come to Kenya, and he was here. I have been personally to South Korea. These are not random visits. These are strategic engagements that will support and consolidate and focus our own transformation as a nation. Often, we compare ourselves with those who have not done well. We must stop comparing ourselves with those who have not done well. We must compare ourselves with the best. And I will repeat again on this occasion, as the people of this great nation, I am very happy that we are beginning to believe in ourselves. We are beginning to show and to know that we can do it ourselves. So,
We are backing our commitment with our resources. We are determined to fully operationalize the national target of allocating at least 2% of our GDP to research and development. This will unlock billions annually for research, innovation, and science. Waziri w'ekisemi Julius Migoso gamba hoyekirana somo yigoyo igene kiribuna wizara ya kisemi nigera chikwene kibuna kwateranire ne Chutu University haigeme yensebuna enchereyemo yogo kine birengo bya masomo ukwana chinge kichugamba niga togiro kubwatirana kwagenda tekati wizara yo ne Chutu University chonsi haigeme yensi ya Kenya nabo yokuru chinse chesko asaterune inere enchereyemo yogo kine birengo bya masomo. Growing output in areas such as renewable energy systems, biotechnology applications, digital innovation, and climate-smart agriculture. However, the policy emphasis is now not only on research output, but also on research utilization and commercialization. Through stronger university-industry linkages, we are working to ensure that innovation does not remain theoretical. It must translate into enterprise, intellectual property, and economic value. Your Excellency, as we expand specialized institutions, we are also ensuring that access to higher education remains inclusive and equitable. In this regard, we are investing in digital learning infrastructure, open distance learning platforms, and targeted scholarship schemes to ensure that no qualified Kenyan is left behind due to geographically or economic circumstances. We are also strengthening digital integration across universities to support blended learning, research collaboration, and global academic connectivity. KAIST and KEMRI represent a new generation of public qualitative graduate universities with highly specialized mandates. The academic structure of these two institutions are deliberately focused on training and advanced research in fields that are critical to Kenya's future competitiveness. In sum, therefore, Your Excellency, today marks a major milestone in strengthening of Kenya's knowledge ecosystem. Together, these two institutions represent a coordinated national strategy to ensure that Kenya is not only a consumer of global knowledge systems, but an active producer and exporter of innovation, science, and technology solutions. Ikiongo nchirilia mwancho murigerera chinga kensi ya Kenya gendete kubwatirana nebyombe igwekerania miroberi ya magendero igobone kyombe kya IMF kerurege kurege tindi gochia sense ya Kenya kubwatikana no kubwatirana uko igekembe kikene kiri no kubwatirana uko ni gokora chikweneki ogokonga wa ujume ya bero mochando munene gochi asabana inchi. National focus remains centered on cultivating a mature transaction ecosystem capable of sustaining technically viable, commercially resilient, and investment-responsive infrastructure partnerships. We are trying to shift away from the traditional funding where we turned to taxpayer to support or finance our infrastructure projects to a more private sector involved development agenda. Kenya is at a critical juncture of its PPP journey, building on the strong foundations that have been laid, learning from the lessons learned, and shifting its delivery to more scalable, bankable PPP projects. Wikiraga bumoncho murigera nongwekero mweleo bwa mangana maya yekionga chinse ibere chiabone butko kodani chikoraga chinse nye ningirane nkumanya sinchira yo wikirano litene seras nyakunde asense moyo manelio nigalenge Wilson Makona go sebiro twara burigereri urubuya Pagaka ninjo, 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 etembe, ninjo, ninjo, dalome, ninjo, manana man, ninjo,
Mangina ninjo. Mukiale vera sumi babo minto no mutindi na taliro mukiale amasaka gukyanga kai nyomba nkire boli okonyoro omonginale boli nyakeuruti omongina nyakeuruti kabisa mutindi kabisa na kibono yato yomukiale na kia tata mukiale vera sumi babo minto no mutindi omutindi pi tigagocha gocha irungu mukiale vera sumi babo minto no mutindi nyomba nebo giranga yitorogora lichoru kangie korukwa abagesumi ili nyumba yo muizeke muizeko tachete bwa kama beke sumi ne nseme ya mwenye nyumba era mukali koruka usema kimoko yeroka mukiale vera sumi bawo bintu no mutinde na tali mukiale masika gukyanga Bagaka ninjo rembe ninjo dorome mangana mati bangina ninjo